Nya alai tak nyau kesal meh tudah aku di jungkal kandang empedu megai selanjau ijau manuk sidu nunga bala kita ke datai duduk tumu bepekayan mayuh macham utai lebuh ke beirup ke ai binjai padi baru betarit ke seregit ira biru bepangkang ke lampang babi tunu betapak enggau kutak special brew laban kitai deka ngelengka ke taun lama lalu nyambut taun baru 2021. Aku mega besampi ke semua kitai ngambika sama benasip lalu bulih duit ringgit beratus ribu. Nembiak ke sekula ulih pandai semua bulih penemu. Sida pengajar anang enda bebendar ngiga pelansar penemu baru. Sida tuai rumah anang enda chakah ngambika rumah tau maju. Sida kereja perintah arapka kereja enggau manah-manah anang makai rusuah sereta nipu. Bala menteri anang bebagi ati tak kemansang ke magang-magang menua kami di ulu. Sida menteri bisi bechiping ati anang agi ngundi maya PRU tu ila. Arap ke kubit badu ngerampit ngambi menua tau chiru lalu nyamai pulai ngagai menua diri empu. Sida ke bujang enggau dara arap ke sama bulih sulu. Sida ke apai orang anang rerigang deka ngiga baru. Baka sida ke udah indai orang anang kelalu bala rindang. Enggai ke abis tesat sebelah madang tebu. Arap ke bala bukai betuah belimpah ba taun ke baru 2021 tu nya alai sama meh kitai tadi minta angkat ke manang rechap lalu mega minta sagu ke manang bidu ngambi ke semua kitai tau mujur ba taun baru. Nya alai. Gerai meh kitai tuku sempandai, gayu guru ku antu chelap lindap ku melikat bulih utai semua iya ku Allah Taala. Selamat taun baru ba taun 2021.